iluto tamong kaya katamong amanuang sunburned bangus. Ayan, makanyan tayo mong iluto yan. Tsaka tayo ibili kaya katamong barbecue one. Dinan tayo mong salt and pepper on top. Ayan. Tapos dinan tayo muring. Dinan tayo muring lara. Ayan. Yes. Manyamani po tang maluto yan. Ayan. Yung kaya katamong sunburn bangus. Pinining kaya katamong magsasa sunburn bangus. At ina ako na naman nalagyo kayan Dininan tayo mong salt and pepper. Ayan. Tapos sibilita na yung kaya katamong paglutuan. Basta yan makatihaya. I call it tihayang sunburn bangus. Ayan. Yan po siya. Kanta ka nung mabilis siyang malutong kaya tanga sa tihaya. Pinaini kaya katamong pinaasa tumihayang bangus. Ayan. Tsaka tayo dinan nilagang kapakner na niyan. Nilagang ampalaya tuloy. Oren, di kaya katamong linaga. Linaga tala. Ilele tala kaya banta naman lonely. Yung kaya katamong makatiwangwang ulam. Diba? Ang shrimp. Ang ganda ng view. Alam mo, makanyanyayan. Diba? Yan. Pinaasa siya. Tumiwangwang. Yan, tiniwangwang yan. Makabukad-kad yan. Kaya katang bangus.